Asleng maleng saneng sebana rutu. Inke bahai tongbai bayap song akayo norok jotono kaham no tongmina hanoi ang kutuma joraramoi video rok tubi mayang tongha kisa joramaya tongmani bagoi ini hai no hai norok no bagoi upcoming kobrok music video ti pegam guli nangan honoi abong kasini dalila bai sini bukuk sebika borokni borok kurini music video ngai kisa funny type music video ngai norok jotono siwo sini dalilani music video hingkai kisa funny type no kai khakhayo norokbo belakeno naithokjanai o music video no sisa joraromoi nasingtani norok daktini nugui mannai hingkai phari tau saimon layano bo channel o upload rongnai hingkai channel ni mung hingkai da prohor kai o youtube channel no norok visit khaidi hingkai link description o manai hingkai norok tumuno sini da prohor ni YouTube channel no subscribe khaja rok no hakai rok dakti no subscribe khadi amne ke 5 August so o music video release ngani phai tongo dakti no goi mannai kai jepro video upload khayo apro norok dakti no goi mannai tai subscribe khaiton de o channel no kai ini bagai asunung nai tumuno norok an channel no subscribe khaja pung do hakai subscribe khadi ai channel katal to hakai subscribe khadi kai tin bagai asuna